Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Apita woye! Akhansalatu woye! Madamu Vice President wa dziko, osati wa chipani choka cha DPP wa dziko kuyambira pa 17 September. Amene mwakonzekera kuwaombola amalawi kumavuto amene akukumana nawo makamaka kuno ku Chikwawa ndi NSANJE. Anthu awa analonjezedwa kwambiri kuno koma palibe chimene chachitika. Pathabwa paja tadusa paja mabene paja nse watu mene maonera muja kunali nkhani ya university Bangula University, kunali nkhani ya Njanji, kunali nkhani za msiyana za kuno kulowa shire. Ngakhale ndrama zenizeni za irrigation, ineyo ndili minister wa water and irrigation, tinayambisa project APM anayambisa project ya ulimo othirira kuno ku Chikwawa andi NSANJE. Ndalamazo abako lero project yosiku yenda kuno ku Chikwawa NSANJE palibe chimene chikusintha. Kubwera kwa inu tikuzowa kuti zonsezi ziyambiranso. Tikufunirani zabwino ife usana ndi usiku tikupemphererani kuti pa 17 pano pamene mukupita ku State House, pamene mukupita ku NSANJIKA, anthu awa akulowa shire moyang'ana chifukwa nthawi zonse amakhala pavuto la njala. Apita woye! Maulemu ndipemphe Vice President wa chigawo chakuno kumwera olemekezeka Machola Mwanamveka kuti ayankhule. Chala mamba kwanza bu chala mamba wapi ya nyifide kamini amina kuzua kuti pa 16 September pano Professor Mutharika komanso Dr. Ansah abida State House chala mamba Mulirole nipeleke ulemu kwa mayatu Dr. Ansah. Nipeleke ulemu kwa chipuni cha usi RG cha usi cha ulemu wanu. Nipeleke ulemu my NGC members Honorable Suleiman ulemu wanu, Honorable Beni Pili ulemu wanu, komazo bali Mike Hana amene ndi zina lakumbia ukuli Akembo ulemu wanu. Nipeleke ulemu kwa mayatu aku region osogozedwa ndi Mai Maria Mayinja. Nitokoze so onse amene matiperekeza ndikuona akapale alipo mpano posa nipeleke ulemu kwa shadow watu amene akali MP pa 16 September Honorable Mayoya komanso ma MP na councilor atu awili aja ulemu wanu. Komanso nitokoze mafumu amene ayankhula hapo ndikubira afumu aja kani osayikamba ife tingo sindika ndikutokoze na mfumu komanso magrupu nonse amene mabwera amene mwalemekeza Dr. Ansah. Ndimoye ine ndifuna ndiyambe ndikutokoza. Choyamba nditokoze president watu Professor Mutharika potisankhira mayi Ansah. Atisankhira mayi Ansah kuti agwire ntchito mboma. Mayiwa anenakale anchacha komanso Suleiman ndi mayi amene wagwira ntchito mboma ntchito zosiyana. Komanso ndi mayi wa integrity alipo boiba bena pali ponse ngati mayi. Ndiwoye
osati maranimezi amene timaona ku BICC aja sangapange match ndi Dr. Jeni Ansah. Choncho ndithokoze Profesa Adzavotere Mutharika potisankhira mayi athu. Ndifuna amayi tonse amene tikuziwa kuti tidzakhala ndi Vice President pa 16 September chala mamba. Ndikuti chala mamba uku chala mamba uku. Amayi athu ndikuziwa musanthula chitupa chimene matenga ya chitukuko chomwe chili manifesto athu, koma mundiyole ndikambepo zinthu zingapo komanso mavuto amene kuno kwa Ngabo akukumana nawo. Ndiliyoye inenso ndakulirapo mpano pa Ngabo munasemu kuziwa. Ndiliyoye ndikulinda kulirapo mpano timasamba munyakamba panyakamba wezi kuojeza timapita kunipanda uku kumusu timani kunipanda kumaso kunali club ya ADD kuntunda ndiyoye temeneyo pa holiday mabera kuno kuzagulisa ng'ombe kunali DD kusero kugulisa ng'ombe. So ine ndwako kuno makulano ndikwaziwa choyamba ndi nkhani ya chakudya. Amatina minza kuti akalowa mboma tudya katatu. Tukudya katatu hivyo? Ndikubele ndacho tukudya katatu? Boma lonama. Popa nopa atina minza akuti kukhala nseu wa Sidiki Mia highway. Ulipo? Ndikuti ulipo? Akuti sokukhala chakwamba highway kutokera Batabwa kukafika ku Fatima. Ulipo? Amati akonza bridge ya Ntaya Moyo. Anakonza? Amati nse kumabere uko akonza. Wakonza? Mtu waboza. Waboza. Ndipo sinaone president waboza ngati Chakwera. Waboza. Koma president watu Profesa Adzavotere Mutharika amachita zomwe walonjeza, koma amalonjeza aso zimene adani zomwe achite. Inu mboni zomwe amachita. Mukuziwa pa nthawi yake chimanga sichimavuta. Iye amaziwa kuti kuno kwa Ngabo umavutika ndi njala. Komanso nthawi zina amata kugawa mpunga wotokera kwa ma Chinese amagawa konoko. Ndimoye komanso katundu samakwera siku ndi siku. Aninakale anzanga Beni Pili chili chonse chakwera. Chakwera chifanya chakwera. Ndiye tikamasankhaso mayina awa tiziona. Mayina kukhala ali Lazaro Chakwera. Mavuto kaopezi. Ndiwoye. Koma kumasankha mayina ngati Peter amene anaenda ndi Ambuye Yesu. Amene akuziwa mavuto a Malawi. Komanso iye wazipereka kuti akonze ziko lino. Kodi president watu Peter Mutharika angavutike? Kapena yafuna kuti alemere? Ayi. Cholinga chake afuna akonze Malawi kuti anthu ake asamavutike. Ndiye iwa kuti kwambira pa September pano munivesete wetu kufika mpaka Machi Mkolole akapereka chimanga. Amangona makuti apereka mezi 4 or 5 amapereka chimanga. Koma Profesa akuti kwambira pa September apereka chani? Komanso fetereza wantengo wabwino osati 180 kapena 200,000 ayi. Ndimiwoye komanso ndalama zakunja zizipezeka. Tati tuone mabusiness amene ali pano ni maona zambiri ndi ma second hand clothes. Musemwe tukwenda mosemu ndi chimanga chopika. Tinganene kuti paka business chimanga chopika? Ayi.
ndenga tikufuna business zenizeni zoti tipindule tendi sankeni Professor Arthur Peter Mutharika. Nkhani ya anyamata, amayi, abambo, mafumu, civil servant, amene anapanga retire atakonzeni mayiwa. Ngamina angala katule. Kwa ine nikupemphani kuti sankhani Professor Arthur Peter Mutharika komanso MP watu wedi mawola. Ndiye amene akuti wedi mawola pa 16 September ndi MP watu chamamba. Ndiye amene akuti mawola pa 16 September chamamba tabonera beti komanso tisankha makansala wajeti tikangotero chifukwa Professor Arthur Peter Mutharika kuti apange chitukuko kuno afuna anake. Ngati simpasa anake mukatenga anthu ena chitukuko chibera iyeyo agwira ntchito ndi Honorable Malola komanso agwira ntchito ndi makansala achi. Ndiye mutipase kunoko suti. Tumaziwa suti suti jekete Professor Arthur Peter Mutharika, shati amalola, trouser yani lewi flow. Tuna klasi aso awiwa ngamba kuli abanda ndi masaza tisakamu tike ya vyango chonga muna ngati nkobe ngati tawe chimanga fall tiangotero kavuta badani ndiwe nina faja ntawi ikanaka bazambili eti kama minifimu bano ndi Dr. Jeni Ansah maulemu ndipempeni mutiyankhule masinikizira anthu akuno kwa Ngabu kuti pa 16 September kukubera mpulumusi kubera mwelankhulwa amene mukuyena uchito amene Professor Arthur Peter Mutharika maulemu ndikupaseni kuti mutiyankhule. Chala mwamba, chala mwamba, chala mwamba. Chala mwamba, chala mwamba, chala mwamba. DPP woye. Professor Arthur Peter Mutharika woye. Jeni Ansah running mate woye. VP South Bambo Mwanamveka woye. RG chikundi cha KUTI woye. Bambo Sulemani woye. Bambo Benipiri woye. Ansah NGC woye. Nangamai Maria ku region woye. Amai wose woye. Anyamata wose woye. Mafumu watu woye. Ifetose woye. Zikomo ine ndine osangalala kwambiri chifukwa mmene mwatulukira, chifukwa tudzulo tinafika pano nthawi yotayika. Ine monga mwana wa dadi ndinanena kuti kwada
koma poti adada amachita chimene anena, ndinanena kuti ndibwera uno, ndabweranso lero. Zikomo chifukwa cha chikhulupiriro chanu mwa adadi. Munadziwa kuti mwana wa adadi sanganame, akati abwera abwera. Ndiyetu ine ndafika pano kuti nditambasule chitukuko chimene adadi akukonzerani kuno kungabu, chimene adadi akonza kuboma la Chikwawa komanso dziko lonse la Malawi. Ndipo ife timadziwa kunena kuti timanena kuti ulidere nkulinga otayenda naye. Adadi tutayenda nawo, komanso enawa tayenda nawo, tikuona kusiyanitsa. Adadi ndi munthu wachikondi ku dziko la Malawi, komanso anaonetsa chikondi chawo kuno ku Chikwawa, kuti pa nthawi yawo kuno ku Chikwawa kumene kumakhala madzi osefukira, iwo amaonetsetsa kuti kuli chakudya. Komanso adadi ndi munthu wamasomphenya odziwa chimene akuchita. Komatu taona zinazi zoti akanena ichi lero mawa akasintha, akuti fetereza mudzagula pa 4,000, kudzafunsa kuti kodi fetereza wa 4,000 ujali kuti, akuti ayi zinthu zili bwino, munthu akagulitse mabaga awiri, akakagulitsa mabaga awiri akakwanitsa zo fetereza. Kodi zoona zimenezo? Chimangacho chilipo. Ndiye tisatengeke ndi anthu amene amakhala ngati ananzikambe. Lero akuoneka wofira, mawa agirini, nkucha akuda. Kwadi wateroyo ngoti tingamwe kumeneko ndiye kulephera. Ndiye adadi masomphenya amene tabwera nawo ndi olembalemba, ndi zosayinidwa sayina, zikungodikira nyengo yake sina, koma pa 16 September kungofika pa 17 adadi ali mboma, zolembalemba zambogwira ntchito, zosayina sayina. Ndiye mmenemu muli za chakudya. Masomphenya a DPP akunena kuti nkhani ya chakudya idzakhala yamakedzana. Chifukwatu ndanena kuti ulidere nkulinga utayenda naye. Adadi tu ali ndi experience yoyendetsa boma. Ali mboma adadi anaonetsetsa kunena kuti kuno kunalibe njala. Zokhomatu zovuta za moyo zimabwera nthawi zonse, koma munthu adzikhale ndi kuthekera kuti zovuta zija azipambane. Mbuyo mutu sindiye kunena kuti masaikolo kunalibe. Mbuyo mutu mmene adadi anali mboma, COVID-19 inalipo, kunja kuso kumachitika nkhondo zosiyana-siyana, koma muno mu Malawi adadi adaonetsetsa kuti mavuto amenewa sangawaletse iwo kuti apeze chakudya. Ndiye choyamba chimene chidzachitike nkupeza chakudya, chifukwa tikudziwa kuti munthu wa njala sangalime.
olo mumpatse fetereza sangagwire ntchito nanga akalima bwanji nanga akatsirira fetereza bwanji kumunda. Ndi chifukwa chake choyambirira m'buku ili la manifesto ili ndiye kuti kudzakhale chakudya chokwanira, chakudya kwa aliyense. Komanso mmenemu atambasula kunena kuti fetereza adzakhala ofikirika, sadzakhala pamene alipa kapena kupita mtsogolo koma abwera cha mbuyo. Chifukwa adadi ndi katswiri odziwa za economics, odziwa zakayendetsedwe kachuma. Umu manifesto ikutiuza kuti adzaonetsetsa, boma la DPP lidzaonetsetsa kunena kuti ndalama zakunja zilipo zokwanira, chifukwa kuti tipeze fetereza tikhale ndi ndalama zakunja zambiri, kuti tikhale ndi mankhwala mzipatala tikhale ndi ndalama zakunja zambiri, kuti tikhale ndi mafuta oyendetsera magalimoto tikhale ndi ndalama zambiri. Izitu aprofesa anachita kale. DPP oye! Adadi tu akanena zomwane nazo amachita, zomwe alonjeza amachita. Buku ili tikunena kuti ndi manifesto, komanso buku ili ndi lonjezo, malonjezo kwa inu anthu akwa Nkabu, malonjezo kwa inu anthu aku Chikwawa, kwa ife amalawi wose, malonjezo onena kuti fetereza adzakhala wopezeka. Komanso malonjezo yawa akuti iwo tikhala ndi apereka mphamvu kwa anthu, apereka mphamvu kwa mafumu, chifukwa dziko lino misonkho akatolera imafika 6 trillion kwacha. Ndiye 6 trillion kwacha imakhalatu kulilongo Capitol Hill. Koma aona kuti achotse pa 6 trillion paja, achotsepo 1 trillion point 2, kunena kuti zimenezi azigawe mdziko monse muno, kuonjezerapo kuno ku constituency ino. Constituency ina iliyonse ipatsidwa 5 billion kwacha. 5 billion imeneyi ili mmanja mwa mafumu, ili mmanja mwa IMP, ili mmanja mwa ife tonse. Imeneyi 5 billion kwacha pachaka. Ndiyonena kuti ife amene tikumva kuwawa, ife amene tikuona zinthu zimenezi kuti sowa, tidziwa kuti sewu wakuti kapena bridge yakuti tiyeni titenge bandira mene. Kwadi 5 billion ndi pafupi ndi ndalama yokwana. Komanso akuti pachaka mukawerengera dzaka 5 ndi akuti constituency inotsala ndalama zingati? 25 billion kwacha. Kodi ndiye kuti kuno zinthu zidzakhala chimodzimodzi, zinthu zimasintha. Ndi
ndalama imeneyi ndiyopangira maprojekti ang'ono misewu ing'ono yomalowa mkati, koma maprojekti akuluakulu adzapangidwa kuchokera ku Capitol Hill. Ndipo mumene muso muli zakayendedwe. Tikuona kunena kuti mafuta ndi odula, kuyenda mwina pa minibus ndi odula, koma kuyambira ku Nsanje kudzakhala njanji ya anthu apa ulendo njanji imeneyi ichokera kuno kulowa Shire mpaka ku Nchinji ku boda ya Zambia. Ndiye kunena kuti zamalonda ndi zina zotere zisakhala zofikirika. Komanso ayankhulamo za zipatala. District ina iliyonse ikhala ndi chipatala chachikulu. Ndiye chipatala chachikulu chimenechi chimakhala malo amodzi. Mujandanena kuti 5 biliyoni idzibwera, mwina pamakhala kayendedwe kovuta. Zili ndi anthu kuno kunena kuti kumene tikukafikirako ndi kutali, tiyeni tigule ambulance kuti tizikafika ku chipatala chachikulucho. DPP woye, tikunena tuzamphamvu ku anthu. Munthu onena kuti alibe ndalama amakhala ndi mphamvu? Ndalama atu ndi mphamvu. Pamene akupereka 5 biliyoni akupereka kwa mphamvu kuno ku constituency. Komanso sanalekere pomwepo, DPP government idzaonetsetsa kunena kuti azimayi, DPP timakonda azimayi. Mwaonatu azimayi kwadi sitikunyadira ndizochita za APM. APM mutu ndi mtsogoleri wakumva. Akumva kunena kuti kudakhazikitsidwa 50-50 kampeni. Ndiye adaona kuti kuti tikwaniritse ine running mate wanga wamkazi. DPP woye! Koma sana lekele pomwepo, DPP woye! Zikamateletu zizikomati. Ndiye amayi adzalandira 100 million ku constituency ina iliyonse kuti amayi ambiri amene anaduka m'mabizinesi, amene akungokhala kungoti kakasi kunena kuti kwati ndigwira mtengo wanji, iwowo amayiwo apeze mtengo wogwira. Komanso sakungoyankhula kwa amayi wokha. Panotu ndikuona anyamata ambirimbiri. Anyamata musade nkhawa. APM wakuganizirani, wakukonzerana anyamata. Nanunso mudzalandira 100 miliyoni kwacha yoti mudzitakataka. DPP woye! Komanso achinyamata ndife tomwe makolo sana tisiye pomwepo. Paliso 50 miliyoni kwacha ya zamasewera. DPP woye! Ndiye
a profesa akuona makolo kuti makolo amakhala ndi nkhawa tikamati tikufika ku Okutobala amakhala akuti kodi ndigwira mtengo wanji school fees anawa. Inetu konkuno chakunsanjeko nanenso ndimawetako zinyama ndimaweta ziweto ndiye kumeneku kwa Karavina uko ndimapeza alimi makolo akudandaula kuti ine ndinali ndi ujeni mbuzi 10 pano ndagulitsa chifukwa cha school fees. Kodi nanga nditani? Ndi chifukwa chaka profesa akuti makolo mtima pasi musadandaule kuyambira pa 17 simuthamangaso kufuna school fees kuyambira standard 1 mpaka form 4 sukulu ya ulere. DPP woye tikanena tukuti sukulu ndiye uleledi simudzamvanso mwana akubwera kwa inu kuti ati ku sukulu kuli development fund boma la DPP lilipira development fund. DPP woye! Professor Mutharika woye! Makolo mvetsetsani simudzaona so mwana wana akubwera kuti ndufuna ya chithunzi sadzabwera so ndufuna yokalipirira mayeso boma la DPP lidzalipira mayeso onse. Izitu ndi zimene zili umu mu manifesto ya DPP kutsogolezedwa ndi Profesa Ansah Mutharika. Amene utsogoleri wawo mukudziwa kale mukudziwa nchifukwa chake ndikuti ulidere nkulinga otayenda naye. Adadi tayenda nawo zabwino taziona enawa ananena zambiri mbiri tija katatu tikuja katatu anatiuza feteleza tigula pa 4,000 atikunchotsa pa 18,000 ufika pa 4,000 tagula feteleza pa 4,000 ndiye pano nkumanena kuti mukabereka tikabereka wana mwana aliyesa adzampatsa 500,000 zoona zimenezo. Komanso akuti ndalama imene yoyo ayisunga kwadaka ayisungira kuti inu mukudziwa kumene akayisungire ndalama imeneyo. Komanso mwanayo akubadwira njala kwadakhala ndi moyo fika ndi zaka 5 zomwe nanga akamwalira mwanayo 500,000 ikapita kwa ndani? Ndiye akuti akenaka sintha kuti ayi si 500,000 koma 50,000 naonatu bilinankwe weni bilinankwe kusintha mawanga.
DPP oye. Kenaka akunena kuti ayi komatu tidzipatsa ndalama ija kwa okha amene adakalembetsa ukwati wawo kuboma. Kwati ndangati mwa inu mudakalembetsa ukwati? Maukwati athu timamanga ndi Ankhoswe. Ankhoswe akakhalapo ndiye kuti pauli ukwati ogwirizika. Ndangati ali ndi certificate ya kwa DC pano? Mabodza okha ameneyo. Mabodza okha ameneyo. DPP oye. Ndiye ine ndikafika yapa ndifuna ndikuunikireni. Ndipo ndikuona kuti kuunika kwathu sikwapataliso. Chifukwa mujatamvera kale amfumu tuzimawavuta. Zimawavuta mfumu. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.